Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus, hata ni debata, turpuk jamita, dihita nuaing, imana tersurat di Sada Musa biddu 10 sada, mamuka sian ayat sada jalamar haujungan di ayat sia. Songonom mahatana laos tapai hutihut ma. Saragam do pakuling masa di sadok tanoon jala sada do hata. Jadi dina marbukasan nasida sian habisaran, jupang nasida matanopea di luat sinear, gabe maringan nasida disi. Dungi marsipadohan manasida. Tole tato pamatano bahen tano tako, jala masak situtu ita tutungi. Jadi tano nami nasak nai dipake bahe batu, jala barerang dipake nasida bahe rapot. Dungi aka dipadok nasida ma. Tole tapuka masada hutata, jala tapajokon sada tukup, sukot rodi langit pusuna. Tabahen ma baritata, asa unang marserak kita tulia portebion. Jadi tuat majahoba mernida huta dohot tukupi, na pinauli niaka anak ni jolma. Dunginin na jahoba ma. Ida ma, sadado bangso jala sada pakuling dinasida sude. Jala nunga dipuka nasida paulihon akai. Ope, tungsoha sudatan nasida paulihon saluhut nasinakapan nasidai. Tole tuat mahita, jala tagaor ma pakuling nasida disi. Asa unang bedia tusi sahala pakuling nidonganna. Jadi di paserak jahuba manasida siani tulia portibion. Gabe masohot nasida paulihok kutai. Di baheni didok guarna Babel. Ala disido di gaur jahuba pakuling nisadok isi ni tanoon. Jalasiani di paserak jahuba nasida tuliat portibion. Ido sahatna. Oras madihita saluhut nadamang dohot dainang. Turpuk taon molo natar surat di Bibeli di dokdo taringot tu tukup di Babil. Jala di bagasan tikyon nagabi ojahan manang tema di jami taon. Manang tema di bagasan minggu tahun. Di dokdo pangarajayon ni diri. Maradopon hamajuan ni zaman. Manang hamajuan ni teknologi. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Martabba tiki, martabba do parbinotuan. Laos martabba do ganup nasa akka. Nabuhi si patupaon ni jolma. Ragam naung dipatupa marhite ganup nasa hamaloon di jolmai. Termasuk ma di hamajuan ni zaman sinwaing. Di bidang teknologi na luar biasa hamajuan na. Jala ganup nasa hamajuan ni molo didok sahalak padde bisuk. Namar goar Chris Stephenson. Nama dok nunga bongot portibion. Tupase na paupaton. Taringot tu perkembangan ni zaman. Tarlumobi ma di perkembangan ni teknologi. Laos didok ma tahun 2020, satu tahun 2025. Gabe sadetiki manang fase perkembangan ni teknologi antisipating. Lapatanna di fase na paupatonon. Di somma berkembang na didokna ganup nasa aka teknologi secara virtual dohot chatbot. Lapatan na damang dohot dainang. Lam tumurana ma ganup nasa jolman waing berkomunikasi. Boido berkomunikasi sian pesan manang surat elektronik. Jala boy mamake komunikasi marsia dupa-dupan nangpe tung masay daudu ganup nasa inganan na. Manang inganan na marasing
alai boy marsia dopa-dopan. Imana didok na nuaing video call, manang na julu sanga didok teleconference, dohot lan akan asing na. Alani dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alai songod dia do ganup nasa aka parnguluan ni jolmai. Lam tujonok na do ibana tuadupan ni debata, lam pinakke ni huriedo ganup nasa kemajuan ni teknologi i, dinalaho patupahon sakap ni Jahuba di bata, dina pasangap pun Jahuba di bata, dina patupaho kolong di tonga-tonga ni parnguluan na. Nunga di patuduhon na tarsurat di bibelta, tarlumobima di buku sadamu saung, di patuduhon dosa sitong na, di baga sekadusau do peganup nasa jolmai. Jalan nunga hea di paingot Jahuba di bata, ala ni muruk ni Jahuba di bata. Songon nasinol solan di Jahuba di bata manop pa jolmai, ala manotong jolmai di baga sekadusau na. Di paroma aek nasumar. Imadalan ni Jahuba di bata pasauton uhum na. Laos na paingoton jolmai. Asa mubanian jala mangulahon songon na pinangido ni Jahuba di bata di baga sa parangulun. Alaidang namar nabu bajol may damang dohot dainang. Say manotong do diula ganup nasa hajahato ni. Songonima molo tapay hutihut di bagasan turpuk jami taon. Ima na masa di jolma na mardusa na adong di tanopea di luat siniar. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lam tumalo na do jolmay. Lam tubisuk na do jolmay. Jalamar hitehon hamaloon ni jolmay. Dipake do ganup nasa hamaloon nay. Di nalaho patupahon ganup nasa. Akan narikot di bagasa parangulun. Jala di bagasan turpukon. Didok nungaboy na sida. Dinalaho mabahen. Batu sian tanuliat manang na diguari manuaing manang natatad dan nuaing batu bata jala dipake ganup nasa barerang dinalaho mabaher raput manang dipake songon alat perekat manang songon lim hima pinake nasida damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus gabi sada bukti may lam tumajuna do ganup nasa parbinotuan ni jolma. Lubomi ba di bagasan tiki. Alay songod dia do dipake jolmai ganup nasa bisuki. Songod dia do dipake jolmai ganup nasa habisuhon na siya Tuhani. Manak kamaloon ni jolmai. Dinalaho patupahon ganup nasa aka narikut di bagasa paranguluan di hajolmao. Damang dainang. Hasil ni ganup nasa parbinotuan ni jolma na siya debataido. Na diguari teknologi i. Alaidang gabi sada. Ujahat dihita na mandok. Ganup nasa na bisuk. Ganup nasa na malo. Di pamikirion. Gabi sahalak na biar mida Jahuba. Iko jumulo do hape biar mida Jahuba. Di bagasan bisuk. Boy mapatupahon ganup nasa nadinggan. Alana terbukti damang dohok dainang disakapi ganup nasa jolma. Na mangulu di tanopea. Di luat sineari. Dinalaho pajongjokon. Sada tukup. Jala pusuna na yang sahat tulangi. Sada bukti mai. Diganup nasa hagijangon ni rohan ni jolmai. Binahen diganup nasa akahadusaon na. Gabi margijang ni roha do jolmai. Molo sobir mida Jahuba. Diganup nasa hamaloon na. Jala tukupi di pajongjong na sida. Dinalaho mangalului guar. Manang pasahaton baritani jolmai do. Naeng bahenon na do baritana. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Ganup nasa naniula na sida. Di bagasan hagijangon ni rohai.
Jalan Allahu mangalului goar pabaritaho dirina, manang pabaritaho kajol maun na sendiri. Disakapi na sida domuse, asa unang marserak ganup nasa jolmai. Tutuda mang doho dainang. Nung natung maralui tu hata ni Jahuba di bata napi natikon na. Ala di pasahat Jahuba di bata do hatana. Songon natar surat di sada Musa biddu sada ayat 20 didok. Dungi di pasu-pasu de batama nasida ninna de batama tu nasida. Marpino pari mahamu asa sopar hamu. Jala guhi hamu sadok tanoon. Jala patuduk kamu. Jala rajai hamu dekke akana di laut. Doho pidong akana martonga-tonga langit. Rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Laos didok domu sedamang doho dainang. Imanatar surat di sada Musa bidusia ayat sada. Didok Jahuba de bata. Dungi di pasu-pasu de bata masinoak. Dohot akka anakna. Ninna mamadok nasida. Gabi mahamu. Asa sopar. Jala gohi hamu matanoon. Damang dainang disakapi Jahuba de batado. Asa ulahon ni ganup nasa jolmai. Songon napinatikon ni Jahuba. Alay ro jolmai dinalaho mangalo hatani Tuhani. Doson na mangalo Tuhani do nasida. Binahen ni hadusaon nai. Gabi marjogal do jolmai. Dangolo mulak tude bata. Jala mangulahon songon napinatikon ni Jahuba di bata. Ido ubahen. Gabi dipake jolmaima. Ganup nasa hapistaranna. Manang dohot habuyun na. Dinalaho patupahon. Ganup nasa teknologi na hurang dinggan. Manang gabi teknologi na mangalo sakap ni Jahuba di bata. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpukon. Takasma idauta. Songod dia dututu na laho siulahonon ni jolmai. Maradopon ganup nasa hapistaran habisuhon manang habuyon ni jolmai. Patupahon ganup nasa akasi patupahon na di bagasa parngulun na. Naparjolo damang doho dainang. Rikot do hita mangatusi. Aha do tutu teknologi i. Teknologi ima natinopa ni jolma. Marhite-hite hamaloon manang hapistaran ni jolmai. Siad debatado ganup nasa hapistaran ni jolmai. Sasitong na ikopakyaw ni jolmai manian. Ganup nasa hapistaran. Manang bisuk ni jolmai. Dinalaho pasangapon Jahuba di bata. Jala sasitong na parbue ni ganup nasa parbinotuan na dinggani. Pakyaon nama patupahon ganup nasa akan nadinggan. Termasuk di bidang teknologi. Ikut dihasil humanian. Manang diparbue humma. Ganup nasa teknologi nadinggan. Nabui si pakyaon ni ganup nasa jolma. Di mangula akaulaon na. Songoni gabi tau hasangapon di Jahuba di bata. Napaduahon, bohado hita mangadopi ganup nasa kemajuan teknologi. Damang dainang, dangda gabi pasidikon teknologi hita. Di sialadang tarpasidik kita ganup nasa hamajuan ni zaman. Ala martabba tiki, martabba do hamaloon manang hapistaran. Jala margada do ganup nasa aka karya. Manang natinopa ni jolmai. Marhite ganup nasa hapistarat dohot tamaloon na. Jadi bohado ganup nasa hita mangadopi ganup nasa hamajuoni. Damang dainang. Dang karyana. Dang hasil na nasala. Manang dang teknologi na nasala. Alay jolmana do nasala. Takas taida bohado tutu. Dada hamaloon di jolmai nasala. Hamaloon manang hapistaran di jolmai. Boy mabahen batu bata siat tanuliat.
manang siat tanot. Sasitong na parbinotoan na dinggan doi si pakeon ni jolmai. Alai tu dia ma dipake batu batai. Sarupa do damang dohok dainang. Songon sada piso. Tu dia do pakeot tapi son. Molo maniak manuk dinggan. Molo manggotapi ganup nasa sayur di dapur dinggan. Ale bolo tapake do ordin alaho mangulahon na jahat boy do to. Jadi tergantung tu jol mana do. Songo dia jol mana mamake. Songo ni maganup nasa teknologi. Dada menara babelina salah. Alai jol mana pajong jokoni dohot ganup nasa rohana sakap nana mardusai. Ido bahen gabe salah ganup nasa akana diulana. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Disialani mangadupi ganup nasa akka hamajuoni. Ikon jalo ottado di bagasan bisuk na siya jahuba di bata. Jala tapake ganup nasa akka hamajuon ni teknologi dohok jamani. Hobar mai tulomoni rohani jahuba di bata. Naparpudi damang dohok dainang. Tapaloas majahuba di bata mangarajai ganup nasa dirita. Tinalaho mangadopi ganup nasa hamajuon. Termasuk hamajuon di zaman. Termasuk nang songoni di teknologi. Las doro hatta dina maju teknologi. Lamurado hita dinalaho berkomunikasi. Boido hita makatai secara virtual. Boido hita muse mamak ke ganup nasa kemajuan teknologi. Dinalaho asamura ganup nasa hita. Dinalaho madalani ganup nasa pardalanan ningoluta. Kudang tutu pakorhon ni ganup nasa hamajuan ni teknologi. Alai ikon pakiota do ganup nasa hamajuoni. Laos manotong di bagasan biar mida jahuba. Tapaluas jahuba di bata. Dinalahu margugui huk kita. Mata pasahat dirita tu jahuba di bata. Asa di bagasan huaso ni jahuba di batai dirita. Laos talup mahita. Mamake ganup nasa hamajuan di zaman. Mengadupi ganup nasa hamajuan di zaman. Mamake ganup nasa hamajuan di teknologi. Gabe tu akka ulaon nadinggan. Jala tau hasangapon di jahuba di bata. Dada na mga lului goar si pakiota ganup nasa teknologi. Dada holan na mga lului popularitas ganup nasa si pakiota teknologi. Alay pakiota maganup nasa teknologi songon na sinakapan ni jahuba di bata di bagasan parngulutan. Tapake ganup nasa teknologi. Pasahaton barita na denggan. Jala mangalo ganup nasa hoax, manangak kabarita na sututu. Tapake ganup nasa teknologi, pasahato dami dohok las neroha. Tapake ganup nasa teknologi, dinalaho patupahon, lam tujonok na ganup nasa akanadau, jala pajonok kosa, tu ganup nasa lomoni roha ni jahuba di bata. Atong damang dainang, na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, marsangap majahoba di bata, diganup nasa parnguluotak, tiki ganup tiki, diganup nasa fase perkembangan di teknologi, marsangap jahoba di bata, di tiki ta adopi ganup nasa hamajuan di zaman, marsangap jahoba di bata, marhite-hite huriana, namamake teknologi, di bagasan bisuk na kolong na siat tuhatai. Debatama nama masu-masu hita. Amin martangia kita. Mauliate madihuali jahuba di bata di bagasan asini roham doho pasu-pasu mi Tuhan. Dicakuk kami ganup nasa dinggan di basam. Mauliate madiho Tuhan. Diganup nasa aka na pinangidom di hami. Asa manotong dohami Tuhan. Makalason ganup nasa pasu-pasum, dihapistaran nak kamaloon, nak kabuyut Tuhan, jalalam tumaju na jamanon,
Alai dipaingot to hami marhite-hite hatami, unang magabe tugijang ni roha, ganup nasa hamalo on hapis tarani pakyon nami, unang ma binahen ni parbue ni hadusaon, alai binahen ni parbue ni haporsiaon ma, pakyon nami, patupaon nami ganup nasa teknologi, asa manotong itaw hasangapon, jala gabelas ni roha diho, mata pasu-pasu may ganup nasa teknologi na kamajuoni, diganup nasa huriam, diganup nasa jolma na tinopam. Atong alijahu ba di bata, waso doho bisuk na siyako, imana gabi si pakyon nami, manotong maparbisuki, jalaho manamar huwaso di bagasak kami, dinalaho mamakke sa luhut nai, marsangap magwar mo alijahu ba di bata, nuaing rodi sa liling-liling na, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen.